do Ameru? Dlaczego? Pojechałem tam, by oszacować siłę moich wrogów i sprawdzić ich na ich własnym terenie. Bądź ostrożna. To mój ruch. Szach. Popełniłeś wielki błąd. Moja kolej. Szach, mat. Gratuluję zwycięstwa. Proszę, to twoje ulubione perfumy. Znasz wszystkie moje upodobania. To oczywiste. Jesteś moim przyjacielem, mężu. Jesteś też cesarzem. Co jest dla ciebie najważniejsze? Przyjaźni nie można zmierzyć. Jeśli chodzi o bycie mężem oraz cesarzem, gdy jesteś mężem, ja jestem żoną. Kiedy zaś jesteś cesarzem, ja jestem twoją poddaną. Która rola najbardziej ci odpowiada? Chciałabym być kobietą, której przyjaciel oddaje serce, mąż przysięga lojalność, a władca poddaje siebie. Chwała Allahowi. Wasza wysokość. Zaraz wrócę. Dlaczego to ona ma wymierzać sprawiedliwość? Ona jest ulubienicą jego wysokości. Modlę się do Boga o tylko jedną rzecz. Chcę, by Rukaja przestała rządzić umysłem i sercem jego wysokości. Sercem. Jego wysokość mówi, że nie ma serca, a ja kontroluję jego umysł. Czy macie coś jeszcze do powiedzenia? Gdzie jest mój pierścień? Skąd mam wiedzieć? Nie ukradłam go. O co się spieracie? Wasza wysokość, Pinas zgubiła swój pierścień. Poszukaj go. Kiedy go szukałam, dowiedziałam się, że drogocenny pierścień, który dostałam od cesarza, jest w rękach Nazimy. Pani, dlaczego miałabym zabrać jej pierścień? Czyż nie mam własnych? Dlaczego miałabym kraść od niej? Przeszukać ją. Obrażasz mnie na oczach wszystkich, Rukajo. Już ci powiedziałam, że nie ukradłam tego pierścienia. Pani, popełniłam błąd. Okłamałam cię. A to jeszcze większe przewinienie. Proszę, wybacz mi. Udajesz niewinną. To nie Nazima ukradła pierścień, ty to zrobiłaś. Powiedz mi, do kogo on należy. Odpowiedz. Do ciebie. Ukradłaś go, kiedy brałam kąpiel. Nigdy nie zapominam moich rzeczy. Zwłaszcza ty, które podarował mi cesarz. Nie powinnaś była tego mówić. Dlaczego powiedziałaś, że on nie ma serca? Jeśli go nie ma, to jak miałby cię kochać? On ceni moją inteligencję, nie jest uczuciowy. To twój punkt widzenia. Ale czasami bardzo się boję. Czego?
Co będzie, gdy okaże się, że on potrafi okazywać uczucia? Co jeśli ktoś inny zdobędzie jego serce? Wtedy cię zabije, Hoshiyar. Nie możesz tego zrobić. Dlaczego? Ponieważ nie jestem ani kobietą, o którą możesz być zazdrosna, ani mężczyzną, w którym mogłabyś się zakochać. Nie możesz pozbyć się tego zwierciadła. Zwierciadła? Tak. Ponieważ jestem jedyną osobą, która pokazuje ci całą prawdę. W Agrze dyskutowano o sprawach politycznych. Z drugiej strony Raćputowie polerowali i ostrzyli swoje miecze. Byli gotowi przywdziać zbroję. Niech żyje bogini Kali. Twoja rozpacz to tylko pretekst. Mainavati, ludzie są w stanie ocenić prawdę. Wiesz, co jest przeznaczone twojej córce. Wiedziałam, że tu przyjdziesz. Dzioda jest jak twoja córka, Shaguni Bai. Jak raćpucka kobieta ma zaakceptować fakt, że jej córka poślubi Mogoła. Każda z nas wolałaby umrzeć, niż zaakceptować taką potworność. Ale nie możesz zmienić losu, prawda? Pomóż mi go zmienić. Jesteś gorliwą wyznawczynią Kali, Shaguni Bai. Proszę, znajdź rozwiązanie. Albo zabiję się, nim zobaczę, jak moja córka poślubia Mogoła, nie Raćputa. Proszę, zrób coś. Znajdź jakiś sposób. Błagam. Co robisz? Próbuję wymazać linię przeznaczenia z wnętrza moich dłoni. Spójrz, Mainavati. Moja dłoń krwawi. Ale wciąż nie mogłam się ich pozbyć. Odczytując przyszłość Dziody, byłam równie zaskoczona. Przysięgam. Perswazja, kuszenie, kara i manipulacja. Byłam gotowa przyjąć każdą metodę, by zmienić jej los. Ale istoty ludzkie żyją w iluzji, że mogą zmienić swoje przeznaczenie. Nawet gdy Dzioda była w twoim łonie, miała wyjątkowe przeznaczenie. Wciąż je ma. Królowo, powinnaś zająć się organizacją ślubu. Nie masz zbyt wiele czasu. Nie możesz zrobić niczego, co zmieniłoby jej los. Tej nocy nad stawem, zamiast odbicia Suryabana, na wodzie ujrzałam twarz Dżalala. Król Suryaban odmówił poślubienia Dziody. Możesz być żarliwą wyznawczynią Kali, ale nie wiesz nic o jej mocy. Zmienię przeznaczenie Dziody. Uratuję ją. Dzioda.
Ewa. Tak, wasza wysokość. Masz tutaj 2 listy. Dostarcz je odpowiednim osobom. Bądź ostrożna. Idź już. Dlaczego wezwałaś mnie o tej porze, księżniczko? Chciałam zapytać o to samo. Dlaczego mnie tu wezwałeś? Otrzymałam list. Spójrz. Ja też go dostałem. Znaczy, że ktoś robi sobie z nas żarty. A może to jakaś zasadzka? Chodźmy stąd, dzioda. Możemy stać się łatwymi ofiarami, jeśli to spisek. Przygotowujemy się do bitwy z mogołami. Nie powinniśmy tego lekceważyć. Zamieńcie się chustami. W razie ataku nie będą w stanie cię rozpoznać. Chodźmy. Kiedy podeszłaś bliżej, chcę powiedzieć ci coś jeszcze, dzioda. Mogę czekać na ciebie przez całe życie, ale jeśli zginę na wojnie, nic ci się nie stanie. Żadna krzywda nie stanie się tym, którzy walczą o swą ojczyznę. Jestem przekonana, że z pewnością zwyciężysz tę wojnę. Przysięgam na moją ojczyznę, że po ciebie wrócę. Nie spodziewałem się tego po tobie, dziodo. Ale ojcze, czy zapomniałaś, że jesteś moją córką? Jesteś księżniczką, należysz do królewskiej rodziny. Król Suryaban Singh ogłosił, że nie poślubi cię przed końcem wojny. Dlaczego spotkałaś się z nim o tak późnej porze? Co to ma znaczyć? Proszę, pozwól mi wyjaśnić. Czy nie widziałem już wystarczająco? Co chcesz teraz wyjaśniać? Nikt nie pytałby cię o nic po ślubie. Ale nie powinnaś spotykać się z nim przed zaślubinami. Nie mogę niczego mu zarzucić. Już uważam go za mojego zięcia. Mam ochotę cię teraz zabić, więc zabij mnie, ojcze. Ale najpierw pozwól mi się wytłumaczyć. Oboje dostaliśmy listy, zostaliśmy tu wezwani. Kiedy go spotkałam, dowiedziałam się, że to nie on wysłał ten list.
Albo ktoś robi sobie z nas żarty, albo zaplanował to wróg. Matko, ty mi wierzysz, prawda? Nie. Dzisiaj ci nie wierzę. Czy myślisz, że po tym, co postanowił, mimo to spotkałaś się z nim, prawda? Prawda. Gdybym mógł, udzieliłbym im ślubu w tej chwili. Ustalmy odpowiednią datę ich ślubu. Podoba mi się pomysł Bhagwandasa. Masz rację. Ostatni dzień Diwali to najlepszy wybór. Ale pozostaje kwestia tego, kto przekona króla Suryavan Singha. Ja to zrobię. Przekonam go. Spotkam się z nim. Nie, Mainavati. To tobie nie przystoi. Matka może to zrobić, czyż nie? To sprawa życia mojej córki. Mainavati ma rację, Barmalu. Pozwól jej porozmawiać z Suryabanem. Mężczyzna nie powinien ignorować prośby kobiety. Skoro tak mówisz, matko. Wasza wysokość. Witaj, królowo. Poinformowano mnie o twojej wizycie. Proszę, poślub moją córkę. Nie rozumiem. Nie mam czasu na wyjaśnienia. Jestem tutaj, aby uratować honor naszej rodziny. Ja i Dzioda nie zrobiliśmy niczego złego. Niepotrzebnie w nas wątpicie. Wiem, że do niczego między wami nie doszło, ale ludzie będą plotkować. Wiem, że ktoś wymyślił ten podstęp. Nikt nie ma odwagi, by wątpić w moralność Dziody. Dlatego przekroczyłam wszystkie zasady, by z tobą pomówić. Rozumiem twoją troskę, ale martwię się. Co zrobi Dzioda, jeśli zginę na wojnie? Poniesie konsekwencje, jak każda inna królowa. Naznaczy swoje czoło cynobrem, a ja powiem jej, by wstąpiła na stos pogrzebowy. Tego chcę uniknąć. Proszę, zaakceptuj to jako jej przeznaczenie i zgódź się. Wszyscy w królestwie wiedzą, że niedługo weźmiecie ślub. Jej przeznaczenie jest już ustalone. Uznaj ją za swoją żonę. Mogę tylko cię prosić, nie mogę ci rozkazać. Jestem jej matką. Będę cię błagać. Co robisz, pani? Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Zdecydowałem, że nie poślubię Dziody, dopóki nie zabiję Dżalala. Ale ponieważ prosisz mnie, nie mogę stracić szansy na zadowolenie ciebie. Akceptuję twoją propozycję. Proszę, pogratuluj rodzicom ode mnie. W Amerze ustalano ślub Dziody, ale jej kuzyn przygotowywał się do ataku na rodzinę. Użyjcie broni i całej swojej siły. Jeśli armia jest słaba, to żaden władca nie wygrałby wojny. Jeśli będziecie w stanie choć musnąć mnie swymi ostrzami, uznam, że jesteście gotowi, by walczyć w bitwie o Amer.
Panie, jestem doświadczonym żołnierzem. Nie możemy cię pokonać ani nawet dotknąć. Każdy wojownik musi mieć siłę, by stawić czoło całej armii. Chcę, by każdy z was był tak zręczny jak ja. Nawet jeśli nauczysz nas, jak władać mieczem, nigdy nie będziemy w stanie ci dorównać, ponieważ całym sercem pragniesz odbić Amer. Masz rację. Należy mi się władza nad Amerem. Moja determinacja pomoże mi zwyciężyć. Witaj, panie. Mamy ważną informację. Zauważyłem Mogołów w okolicy klifu. Kiedy za nimi podążyliśmy, dowiedzieliśmy się, że władca mogolski Sharifuddin przygotowuje się do ataku na nas. Mogą zaatakować w każdej chwili. Sharifuddin. Tak, panie. On jest najodważniejszym dowódcą armii mogolskiej. Sharifuddin nie przegrał żadnej potyczki. Uznaje się go za prawą rękę Jalaluddin Mohammada. Jak liczna jest jego armia? To przynajmniej 12 000 żołnierzy. Bóg odpowiedział na moje modlitwy. Bezzwłocznie rozpocznijcie przygotowania. Wszyscy w królestwie muszą zapamiętać ten ślub. Powinien zapisać się w historii. Niech cały pałac rozbłyśnie blaskiem lampionów. Poprosił Billera o stworzenie wyjątkowych wzorów w biżuterii Dziody. Powiedz ministrowi, by zaprosił wszystkich królów Raćputany. Nikt nie powinien zostać pominięty. Mainavati, tryskasz szczęście. Oczywiście, matko. To wielkie wydarzenie w życiu matki. Chcę, by wszystko było perfekcyjnie zorganizowane. Chcę wydać Dziodę za mąż. Czasami wydaje mi się, że królewski pałac jest dokładnie taki, jak serce kobiety. Nikt nie może zgadnąć, co dzieje się w środku. Nie zrozumiałam. To ty wysyłałaś te listy, prawda? Dostarcz je do odpowiednich osób. Bądź ostrożna, idź już. Chcesz, by Dzioda i Suryaban wzięli ślub przed wojną? Czy mam rację? Nie wiem, dlaczego tego pragniesz. Nawet nie chcę wiedzieć. Ale cieszę się, Mainavati. Ludzie mówią, że królowie lubią tworzyć biżuterię oraz wydawać swoje córki za mąż. Wachlują mężów podczas posiłków. Mainavati, jestem pod wrażeniem, że to wszystko zaplanowałaś. Bardzo się cieszę. Gdzie byłaś? Czekałem na ciebie. Jesteś zapracowana bardziej niż sam cesarz. Chcę ci o czymś powiedzieć. Wiem, że jest to związane z twoją wyprawą do Ameru. Boże, znów położyłeś swoje buty na moim łożu. Bardziej obchodzi cię twoja pościel niż to, że musiałem na ciebie czekać. Nie. Wszystko, co dotyczy ciebie, jest dla mnie ważne. Przepraszam, że musiałeś na mnie czekać. Ciągle jesteś zapracowany. Ja również mam swoje zajęcia. Gdy jesteś cesarzem, ja jestem cesarzową. Zarządzasz polityką stanu, ale harem również rządzi się własnymi prawami. Ciągle muszę rozwiązywać konflikty pomiędzy królowymi. To dlatego, że jestem twoją ulubienicą. O co chodzi? Dlaczego się śmiejesz? Spójrz na siebie. Byłaś taka mała, gdy się spotkaliśmy. Wydoroślałaś. Jesteś uszczypliwy, ale jesteś też cesarzem. Więc nie mogę nawet ci nic powiedzieć. Ale ja chcę coś powiedzieć. Co? Gatti. Jesteś jedyną osobą, która może się tak do mnie zwracać.
Jesteś mą przyjaciółką z dzieciństwa, Rukajo. Wystarczy. I na litość boską zdejmij buty. Wciąż martwisz się o pościel, tak? Proszę, zachowujesz się jak dziecko. Zabrudziłeś pościel pomimo zakazu. Dobrze, pozwól mi zdjąć tę narzutę. Nie, poradzę sobie. Kto tam jest? Jak śmiesz wchodzić do komnaty cesarza i jego żony? O co chodzi? O nic. To pewnie służąca. To trucizna dla Zahira. Podasz mu ją. Ta trucizna wpłynie na losy 3 osób. Zahira, Bajram Kana i Rukai. Co się dzieje? Dlaczego przyszłaś tu o tak późnej porze? Nie muszę przejmować się porą, kiedy chcę spotkać się z jego wysokością. Ale gdy jest ze swoją żoną, nikt inny nie powinien być w pobliżu. Możesz porozmawiać z nim rano. Teraz odpoczywa. Jak sobie życzysz. Do widzenia. Czy poinformowałaś cesarza o występkach Bajram Kana? Jeszcze nie. Dlaczego? Jego żona nie pozwoliła mi się z nim spotkać. Zawsze podobał ci się ten pierścień, prawda? Tak. Czasami nie do końca cię rozumiem, ale bardzo ci za niego dziękuję. O Boże, to trucizna. Dla Zahira. Słucham. Podasz ją Zahirowi. Ja. Tak, wina spadnie na Bajram Kana. A królowa Rukaja będzie odpowiedzialna za to, że pewna informacja nie dotarła do cesarza. Ta trucizna wpłynie na losy 3 osób. Zahira, Bajram Kana i królowej Rukai. Przekonasz się, Rysiu. Jutrzejszy poranek przyniesie zmiany.
przepiękne. To pomoże mi zapanować nad światem. Nie ufasz umiejętnościom cesarza. Nie, panie, to nie tak. A to co? Obrażasz mnie. Boisz się, że nie trafię do celu. A ty zginiesz. Nie, panie. Czy wiesz, czym jest zaufanie? Przyprowadź Zahira. Może i stracił swoje oczy, ale wciąż mi ufa. Powiedziałem, przyprowadź Zahira. Wybacz mi, wasza wysokość. Zahir zmarł w więzieniu zaledwie kilka godzin temu. Kto go tam uwięził? Minister. Jeśli wiedziałaś, to dlaczego mnie nie uprzedziłaś? Byłeś w swojej komnacie wraz z królową. Nie pozwoliła mi z tobą porozmawiać. Niemożliwe. Nie mogła tego zrobić. To but, który rzuciła w moją stronę poprzedniej nocy. Nie mam jej tego za złe, ale naprawdę przykro mi, że Zahir zmarł. Powiedz Rukai, że chcę ją widzieć. Musisz udać się do haremu. Ona jest królową. Nie przyjdzie tutaj. Powiedz jej, że ma natychmiast tu przyjść. Pozwoliłaś matce wejść do naszej komnaty, prawda? Nie wiedziałam, zrobiłaś to, czy nie. Tak. Ktoś stracił życie przez twój błąd. Gdybym wiedział, mógłbym go ocalić. Odejdź stąd. Powiedziałem, odejdź. Wynoś się. Wezwijcie ministra.
Dlaczego uwięziłeś Zahira? Podejmowałem takie decyzje, od kiedy miałeś 14 lat. Twój ojciec uczynił mnie odpowiedzialnym za opiekę nad tobą. Wychowałem cię jak syna. Nie zrobię niczego, co może ci zaszkodzić. Czy nie uważasz, że decyzja o uwięzieniu Zahira była niewłaściwa? Nie. Rozsiewał plotki wśród ludzi, że tak naprawdę to ja rządzę imperium, a cesarz jest jedynie marionetką w mych rękach. Zdecyduj, czy popełniłem błąd? Jeśli chodzi o samobójstwo Zahira, była to jego własna decyzja. Ten, kto spróbuje obrócić nas przeciwko sobie, zginie. Zrobiłem to, co powinien uczynić minister. Jestem zdumiona. Nigdy wcześniej nie widziałam czegoś takiego. Odszedł bez pozwolenia jego wysokości. Nawet się nie pokłonił. Gdyby cię szanował, na pewno by tego nie zrobił. Najważniejszymi dla mnie osobami są Kanbaba, Ruqayya i ty. Nie powinienem być tak srogi dla Ruqayyi i Kanbaby. Przecież oni tyle dla mnie zrobili. Wybacz mi, wasza wysokość. Wszystko, co dla ciebie zrobiliśmy, było naszym obowiązkiem, a nie łaską. Powinniśmy być twą siłą, nie słabością. A nie dźwigasz ogrom odpowiedzialności na swoich barkach. Dlatego też powinieneś być stanowczy. Wydoroślałeś, panie. Nadszedł czas, byś podejmował własne decyzje. Nie pozwól, by te plotki stały się prawdą. Pokaż poddanym, że twoje rozkazy nie są zależne od woli ministra. Umiejętnie wypełniłaś swoje zadanie. Jestem zadowolona. Proszę. Zahir umarł, ale nikt nie dowiedział się o przyczynie jego śmierci. Dziękuję. Zasługujesz na pochwałę. Upiekłaś 2 pieczenie na jednym ogniu. Księżna Ruqayya. Będę rządził Amerem, ale na zawsze pozostanę wierny cesarzowi Dżalaluddinowi. Ten prezent jest symbolem naszej przyjaźni. Dlaczego dajesz mi ten cenny naszyjnik oraz szatę? Dobrze się spisałaś, dostarczając te listy do Dżody i Suryabana. Ja tylko wykonywałam twoje rozkazy. Teraz idź i zajmij się przygotowaniami do ślubu.